Сёлж галарч тоннель бюхяши мобил телефон селфи ягвертинч койт шодолчуя чу южн бугдяка гелла. Юа тюндас нанс лидерло ярду алхит прокуратурия. Кырычхена дарбда геркарчар дознал арияқын қиясху. Сунш куштач дарбанзини қачинч мер бершни тинч дестечун гутухна эдлу. Зучодитря бершиг лацадугар нитин хилацуцарн. Қиыл медицинан талыму қастина берштях гематомш қорш делин метикшхилар. Қида қизинш денцахилар титме ецн ода тух нитин зуд бек сулман ғулық духалца дұқш. Делах шайпач халқан қиыран бухцу әл полшну духлойына видеоблогерн Абдурахманов тумсуын тхаукелу еларя. Сакиех члюст шхилч мухажери олқш қолйолч қиет шону сатсамдина сон мухажер статус цейл. Делах садюзалт эйецнацар әл яздина Абдурахмановс шен фейсбук-я. وزيوغان تعمو تراكتش دا آريال تو بلاتنا شاش آل دقيقينا نيدرلاندي عيدل خوش دايخنا تالغر غراناتش افتاماتش بومبن شيغيرس شيكونش ليتن شيخو حال خو جيب وزين غلا داعش خوش قات امش مديح والغوردرن مكشالين زينيا دا أرشكا شيكري بيرش تمرزالي ترحام شكول يدوزن تحتي بسش غاز يلخيش شوكولاد باتون شيوخكر نظامت ديخكر حيخنا باش حلق دومير مكشال آل شيران كميتيتو وتور خلوب إيرس كاندين حدا حوش قيت شونيح شير ديت ليرندو مكشال قيوريح يتج برابليميخ إيش دومار شو راديون قصوحت كيرلنش خوش قديش دوز اتو بشو تخصايته